Tafejrit, akka deg unebdu, tebda tafat tettekkes s leɛqel kan talaba n yiḍ. Ifrax bdan ttɣennin, kkren-d ɣef yiman-nsen ad bdun ass-nsen. Ifrax ɣer ɣur-sen, yal abrid, yal tikkelt mi ara d-akin, d tudert tajdidt, amzun imir i d-lulen. Ayen iɛeddan ɣer deffir ttun-t, ayen i d-iteddun, teddun s leɛqel ɣur-s. Ataya yebda yettbin-d yiṭij, yesluyfuy i ddunit s tsuqas n lḥamu-ines, win d-yukin yid-s, ass-ines d aseɛdi. Yewweḍ yiles n yiṭij almi d ifri ideg yexmet wuccen. Yuki-d, yeffeɣ-d ɣer berra, iwehha-yas i yiṭij-agi idmaren-is. Yennejbad almi ṭṭerḍqen yeɣsan-is. Ibedd, imuqel tili-ines, iwala-tt yejbed-itt yiṭij, deg-s 10 wuccanen. Yenna-yas wuccen-nni: "Allah a Rebbi, Allah! Ass-agi ilaq-iyi welɣem akken ad sserwuɣ aɛebbuḍ-agi amcum." Yendeh ɣer teẓgi d lexlawi, taṣebḥit kamel d anadi anda ara d-yaf alɣem ara yesserwun aɛebbuḍ-agi amcum. Ur d-yufi ara alɣem, xas yufa-d iwtal ur yenḥar wara, acku netta yeẓra belli ḥala alɣem ara yesserwun aɛebbuḍ-agi-ines. Yegzem iɣeẓran, yekcem s igran, ulac, ulac. Ur yettnuḥ welɣem di ddunit-agi. Ɣer leǧwahi n 12, uccen meskin yeɛya deg unadi ɣef welɣem. Ibedd ɣef yiwet n tiɣilt akken, yettmuqul acḥal tewseɛ ddunit, ma d alɣem ulac-it. Yefka tiṭ ɣer tili-ines, iwala-tt d tamectituḥt. Yenna-yas: "Allah a Rebbi, Allah! Ttnadiɣ ass kamel ɣef welɣem, ad sserwuɣ aɛebbuḍ-agi amcum, ziɣen tikawt ula yi-sserwu." Deg idurar n Ǧerǧer, llan dinna sin yergazen ttɛicen di lxelwa. Ǧǧan tudrin, bran i temdinin, ǧǧan ssɛaya, ɛezlen iman-nsen ɣef lɣaci. Ttidiren dinna deg udrar, ttɛebbiden Rebbi a Sidi. Rnan i lxelwa taẓallit ass kamel. Yiwen deg-sen yesɛa 70 lesna, d amɣar yewser, uglan ɣlin-as-d akk, ccib, tamart, ačamar alma d lqaɛa, tagecrirt tekkaw, leɛqel yencew, asekkud iteddu ad ifak. Tikli aṭas ulac, ḥanun zanun, ass kamel ɣer lkanun, i t-yettawin di teḥsirt n tẓallit alamma d tarkunt-ines. Wayeḍ-nni meẓẓi fell-as, ad d-yawi lḥal yesɛa 50 iseggasen di leɛmer-ines, mazal tettbin nniya akked temẓi ɣef wudem-ines. Xas akka yelḥa ula d netta cwiṭ di tudert-ines, xas akken tečča-t tamart ula d netta, d acu kan, mazal deg-s lǧehd, ṣṣifa, aḍar yedda, aẓar yegma, ma d allen-is ceɛlent amzun d isufa. Ttɛicen a sidi am zzit-nni irekden di tecbaylit. Yal yiwen issen lḥeqq-is, ixeddem ddin-is, ittabaɛ abrid-ines, ittḥebbir i laxert-ines. Icerk-iten siwa leḥsan, awal ẓiden, di leɛmer-nsen i nnuɣen. D acu kan, akken i qqaren akkenni, tanumi tettsummu deg wussan. Mi d-yeqqim wallaɣ i trusi, heggi ul-ik i tmessi, ma d arwiḥ-nni-inek anef-as ur yuksan. Ihi akka, d la routine, taẓallit ass kamel, Leqran ur ixeṭṭa ara iles, rnan-as diɣen tik ṣṣiyam. Mi ɛewqen d acu ara xedmen, ad qqimen ad uẓumen, Remḍan ad rnun ṣṣabrin. Yiwwas, acu d tizit-nni ɛni i yeqsed amɣar-nni? Ur d-neqqar ara dagi d cciṭan, parce que cciṭan d argaz lɛali, ixeddem ddin-ines, yeṭṭafar ṭṭariq lmustaqim-ines, acu n tmara i t-yerran ad yali alma d aqacuc n Ǧerǧer, akken ad iddiṛunǧi yeɛni a sidi, wigi i yeqqaren akka iman-nsen belli d lmuslimun. Yernu xeẓẓer kan, win d-yekkren ṣṣbeḥ ad s-itekki i cciṭan. Aḥeqq Rebbi ar d lɛib, d lɛib. Aḥeqq Rebbi ar lɛib, ar d lɛib fell-awen. Ayɣer, ayɣer? Cciṭan acki-t, d apupi. Tneɛlem-t kamel ur yednib ur yeɛṣi. Yerna wen-d-iniɣ, le seul et véritable révolutionnaire di ddunit-agi d cciṭan. Alors, un peu de respect, s'il vous plaît. Donc ihi, wissen acu uzefzuf-agi i yeqqsen amɣar-nni, iruḥ-d ɣer wagi yettilin akka yid-s, yenna-yas: Acḥal ayagi i nettidir akken tura, ass-agi yewweḍ-d lawan ilaq ad nemfaraq. Yal yiwen ad iḍfer abrid-ines, yernu ilaq ad nfaraq akk acu i ɣ-icerken. Yenna-yas wagi i yettilin akka yid-s: Teẓriḍ a gma, ṛṛḥil-agi kan ara truḥeḍ akka, ad tawiḍ yid-k nnefs di ṣṣura-w. Tura ma akka i yura uxellaq, ad neknu zdat n lmektub, ṭṭaɛa-ines. Ad yekker ad d-yawi tacbaylit-nni n zzit i ten-icerken, ad s-tt-yefk umɣar-agi yettilin yid-s, ad as-yini: Mačči d ayen ara nebḍu a gma, fkiɣ-ak-tt, semmḥeɣ-ak lḥeqq-iw, ssmaḥ n tudert, rnu win n laxert. Ad s-id-yini umɣar-nni: Ɛni d talqimt i wudem n Ṛebbi i k-in-ssutreɣ, neɣ d ssadaqa i k-in-ḍelbeɣ? Nekkini ur tetteɣ ara lḥeqq n medden, ad awiɣ kan amur-iw d wayen i yi-yekteb Ṛebbi lɛalamin. Akka i d taqbaylit neɣ xaṭi? Iba, teddez tebrez, tacbaylit-agi ilaq ad tt-nebḍu ɣef sin. Yenna-yas wagi yettilin akka yid-s: A weldi a gma, xzu cciṭan, ur tt-trebbḥeḍ keččini, ur tt-rebbḥeɣ nekkini. Tura tacbaylit-agi d afexxar, ma nebḍa-tt ɣef sin, ad truḥ d iceqlalen, ur k-tenfeɛ keččini, ur yi-tenfeɛ nekkini. Tura ma tebɣiḍ yeɛni s ddreɛ, ad d-nger tasɣart, win d ṣṣeḥ, d netta ara tt-yawin, ma d wayeḍ lajer-is d ameqqran ɣer Sidi Ṛebbi. Yenna-yas umɣar-nni: Muqel-it kan wagi, nekkini ad as-sfehmeɣ, netta ad yi-d-yekkat. Ala k-in-qqareɣ nekkini ad awiɣ kan amur-iw, nnefs di tecbaylit-agi, s tin n lxir mačči s tin n ddreɛ. Nniɣ-d ad tebḍu ɣef sin, sik ad tebḍu ɣef sin. Ilemẓi-agi fell-as yeɛweq. Kra yeɛreḍ ad iqenneɛ amɣar-agi, ulac, yeqqel-as-id d tasawent. Yeɛreḍ, yeɛreḍ, d acu kan tewser teṭṭef, tugi ad d-tessenser. Dɣa yenna-yas ilemẓi-agi: Ma d tagi i d nniya-inek, ma tebɣiḍ ad tt-nebḍu ɣef sin, yiwen ur t-neffeɛ wayeḍ, awi-d ihi ad nekker ad tt-nebḍu ɣef sin, anef-as ad truḥ d iceqlalen. Dɣa yerfa umɣar-nni, yeqqel wudem-is d azeggaɣ, ibda irekkem, yetteffeɣ-it-id wawfa. Yenna-yas: Amek akka a ddin n Ṛebbi-k ay axewwaf? Amek ur tettɛeddiḍ ara ad tennaɣeḍ neɣ?